the Bishop Doris Mutala. Karibu Papa. Hallelujah. Thank you, thank you. Alléluia. Alléluia. Amen. Peuple de Dieu, alléluia. Amen. People of God, hallelujah. Amen. Est-ce que tu peux acclamer le Can roi? you clap for Jesus? Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. Merci beaucoup. Thank you, thank you, thank you. Amen. Amen. Je suis reconnaissant ce soir. I'm very grateful tonight. Il y a une semaine que j'étais encore dans cette salle. 1 week ago, I was in this place. Et Dieu m'avait fait grâce. J'ai commencé l'année avec cet ensemble. And I started the year by the grace of God with this gathering. Et c'était une nuit de veillée de prière. It was a night of prayer. Et j'étais édifié et j'ai goûté à la grâce de l'Éternel dans cet I ensemble. was edified and I test the grace of God in this gathering, in this assembly. Je ne cesserai pas de bénir premièrement I will not miss to bless first les couples Papa Félix et son épouse Maman Mireille. I will not miss to bless the couple of Papa Felix Lumbala and his wife Mama Mireille. Ont réussi dans leur maison. They welcomed me in their house. Je suis bien nourri I'm well fed. et je bénis Dieu pour ce couple. And Que Dieu vous bénisse. I bless Amen, God for this amen. couple. May God bless you. Et pour la première fois, j'ai rencontré l'homme de Dieu, le révérend pasteur Daniel. For the first time, I met the man of God, Reverend Daniel Nyalukala. C'était dans la maison de ma soeur qui venait chanter, la maman, la merveille. And it was in the house of our mother, the woman who was singing, leading us out in praise. Et le pasteur m'a montré la joie et il m'a accueilli avec des bras. And Pastor Daniel welcomed me with joy. Que Dieu vous bénisse. God bless you, man of God. Et je bénis Dieu parce que toute ville a une porte. I bless God because every city has a gate. Et la porte qui m'a été ouverte sur le révérend pasteur Claude. And the gate that was opened to me was by Pastor Claude. Il m'a reçu avec joie et il m'a fait visite. And Aujourd'hui, il m'a donné la chance de cette liberté. and today he gave me the opportunity to stand before you. Soyez bénis, cher révérend pasteur. Amen. God bless you too, Pastor. C'est un homme de bon cœur. He's a man of Est-ce good qu'on heart. peut acclamer pour cela? Can we clap for you? Thank Merci you, Pastor. beaucoup. Il God faut les bless soutenir. you. We have to sustain Amen. Et il y a le troisième pasteur que j'ai rencontré, c'est le révérend pasteur Philippe. The third pastor I met in this city is Pastor Philip Matelo. Il m'a visité, il m'a pris jusque chez lui à la maison. He visited me, he carried me up to his house. Il a manifesté la joie. He manifested joy. Je l'ai béni là où il est, et que Dieu le bénisse. I bless him where he is. May God bless him. Je ne suis pas venu seul, je suis venu en ce
I didn't come. Elle se tient debout, on acclame le Seigneur. I didn't come by myself. I came with my daughter Deborah Lukala Mutala. Je l'ai accompagnée aux études. I came with her in the United States for study reason, education reason. Amen. Amen. J'ai béni toutes les mamans dans la salle au nom de Jésus. I bless all the mothers in this place in the name of Jesus. Je salue toutes les sœurs dans le nom précieux de Jésus-Christ. I salute all the sisters in the name of Et j'ai Jesus. béni tous les frères dans la salle au nom And de I Jésus. bless all the brothers in the room, all in the name of Jesus. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'aimerais prêcher la parole de Dieu. Je ne sais pas si vous êtes prêts pour écouter quelque chose seulement. I want to preach the word of God. I don't know if you are ready to hear something from me. Are you ready? God bless you. Très bien, que Dieu vous bénisse. God bless you. Le pasteur Daniel m'a beaucoup fortifié quand il a introduit son message. Pastor Daniel fortified me a lot when he introduced his message the first day. C'était le samedi 1er de janvier. Yeah, it was just the last. It was in the 31. Ah oui, Last la year. nuit. La nuit, yeah. C'était le veille. Le Yes. 31, c'est le 1er janvier. Yes. Et, It was nearly at the end of the year, il a the last parlé minute. un bon message à l'église. He said a wonderful message to the church. Il disait, He said, l'année 2022, c'est une année de percée. he said the year 2022 is a year of breakthrough. Il a demandé à toute l'église He asked the entire church que l'année 2022, ce n'est pas une année de blague, mais c'est une année de percée. Tu dois percer he dans said toute dimension et dans tout domaine. the year 2022 is not a year of joke, it's a year of breakthrough. Pour bien avancer, pour bien percer, il faut avoir un but. For you to break through, you have to have a goal. Et si chacun de nous focalise son but, If il va every one réussir of dans la vie. us is focused on his goal, Et dans cette démarche, and in that walk, que personne ne te retarde. let no one stop you. Amen. Amen. Après lui, le révérend Pasteur Philippe a monté aussi, il a parlé de l'agneau. After him, Pastor Philip Matelo also spoke about the lamb. Il disait que l'agneau, le premier agneau, He said the couvrait le péché. first lamb was just covering sin. Mais le deuxième agneau, lui, enlevait le péché. The second lamb just removed sin. Et il nous a dit tous d'être affiliés à l'agneau qui enlève He le said péché, to qui est us, Jésus-Christ. all of us, let us go with our burden to Jesus Christ. Alléluia. C'est ce qui m'a fait voir qu'à ce lieu, il y a Dieu. That's confirmed to me that this place, God is present. Et la manière que le pasteur Claude avait tenir la modération, c'était impeccable. Est-ce qu'on peut acclamer pour notre pasteur? And the way the pastor moderated was also wonderful. Nous sommes debout et nous passons à la lecture de la parole de Let Dieu. us stand on our feet and we read the word of God. J'ai pris le premier livre de la Bible et le premier verset jusqu'au 5e. I took the first the first book of the Bible, the Genèse chapitre 1er, le verset 1 à 5. Genesis chapter 1, verse 1 to 5. S'il vous plaît, tenez-vous debout pour honorer la lecture Please de la parole stand de on Dieu. your feet. We want to honor the reading of the word of God. Soyez humble comme votre Père céleste. Be humble like your heavenly Father. Tenez-vous debout et nous passons à la lecture. Stand on your feet and we read the word of God. Prends ta Bible physique ou bien manuelle, et aussi la Bible électronique dans ton appareil et nous passons à la lecture. Ça va bien nous fortifier, Just nous tous. take your Bible and we will be fortified, all of us.
Nous lisons la parole au nom de Jésus-Christ. We read the word of God in the name of Jesus. C'est la manière de dire l'amen qui m'étonne. The way you are saying amen, that amazes me. Comprenez-moi, je viens de l'Afrique, là où il y a, dans une assemblée, il y a, You have comprenez. to Yes, understand yes. me because I'm coming from Africa where it's hot. It's hot. When they say something, amen, amen, come with power. Je vais vous révéler une chose. I want to reveal to you one thing. On est en train de filmer tout ça. Comportez-vous très bien parce que quand j'arrive chez nous, ça va passer à la télé, ça va passer dans... Moi, j'ai 8 paroisses. Ça va passer. J'ai dit, bon, j'étais à la maison. Comportez-vous bien comme des chrétiens. Est-ce qu'on peut acclamer? Amen, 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 amen. Pastor said Hallelujah. is overseeing 8 churches in Congo. When he go back, this video, this service will be on the TV. Just behave yourself. Que Dieu vous bénisse. Amen. Nous lisons la parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu s'émouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière d'avec le ténèbre. 5 et la fin. Dieu appela la lumière jour, et appela les ténèbres nuit. Ainsi, il y eut un soir, et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Amen. Hallelujah. Puissant d'Israël, je bénis ta présence dans la salle et je bénis la présence dans ton peuple. Laisse maintenant que la parole soit prêchée avec puissance et autorité pour la délivrance des âmes qui traînent encore dans l'empire du diable. Que moi je diminue et que toi tu croisses. Amen. Parle comme un père qui parle à ses fils pour leur montrer les droits chemins. Que la grâce et la bonté du Seigneur nous couvrent. Au nom de Jésus. Amen. Amen. La Bible dit au commencement Dieu créa. The word of God said, at the beginning, God created. Alléluia. Amen. Au commencement Dieu créa le ciel et la terre. In the beginning, God created the heavens and the earth. C'est le commencement du commencement. It's the beginning of the beginning. Alors, si tu veux commencer quelque chose, commence avec Dieu. If you want to start something, start with God. Au commencement, Dieu. At the beginning, God. Maintenant, créa. And after that, He Si created. si tu veux entrer dans le mariage, commence d'abord avec Dieu. If you want to start Yes. marriage, start with God. Maintenant, le mariage. And then Yes. marriage. Si tu veux commencer le travail, mets d'abord Dieu devant. If you want to start working, Et le start reste, le God travail. start with God and the work comes later. Si tu veux étudier, commence avec Dieu. If you want to study, start with God. Après les études. After studies. Et si tu veux voyager, mets d'abord Dieu en première place. If you want to travel, put God in the first position, Maintenant, voyage. and then you can. Et c'est ce qui Travel. signifie au commencement Dieu That is the meaning of in the beginning, God créa le ciel et la terre. created the heavens and the earth. Et Dieu créateur, il a créé. La Bible dit que la terre était informe et vide. The Bible says now the earth was formless and empty. Et il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Darkness covered the surface of the watery, Et l'Esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus de l'eau. and the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Dieu tout-puissant, God, powerful, the most high God, dans sa puissance et dans son autorité, in his power and authority, il est puissant et il est grand. he is powerful and great. Il crée la terre informe. He created the earth formless. Comment expliquer Dieu puissant, How to explain a mighty God, Dieu parfait, a God perfect, a perfect God, et tout ce qu'il fait avec perfection. Mais la Bible dit que la terre était informe et vide. whatever he does with perfection, but how come the earth was formless and empty?
cette informité that formlessness, et ce vide and that emptiness a poussé que l'Esprit de Dieu puisse se mouvoir au-dessus des eaux. push the Spirit of God to hovering on top of the water. L'Esprit était prêt pour entrer dans la terre et travailler. The Spirit was ready to enter the earth and work. Mais comme la terre était informe et vide, l'Esprit n'a pas entré pour travailler, mais l'Esprit est allé se mouvoir au-dessus. As the world, the earth was formless, the Spirit could not enter. The Spirit was hovering over the water. La Bible dit que nous sommes une masse de terre. The Bible says we are a mass of earth. Mais le Saint-Esprit n'a pas entré en nous pour faire quelque chose. L'Esprit est dehors. Pourquoi et comment? The Holy Spirit did not enter us to do something, but the Spirit was outside. Why? Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in the Lord, donnez la forme à votre foi. Le Saint-Esprit Yes, yes, give yes, form yes, to your yes. faith, and the Holy Spirit will act for you. donne la forme à ta croyance. Le Saint-Esprit occupera ta vie et ta vie sera glorieuse. Give All a right. form to your faith, and the Holy Spirit will occupy your life, and your life will be a full one. Ma soeur, mon frère, cher pasteur, si nous donnons la forme à notre croyance, quand même nous sommes en Amérique, mais la foi reste la foi. Even if we are Amen. in America, faith is faith. If we don't give our faith, a form to our faith, that it will be nothing. Si tu as la foi, If your faith, tu verras la gloire de Dieu. you will see the Yes. glory of God. Si tu as la foi, If your Yes. faith, les portes fermées s'ouvriront. closed Yes. doors will open. Si tu as la foi, If your faith, il suffit tout simplement de parler un mot you will speak one word, et tu verras la main de Dieu. and you will Hallelujah. experience the hand of God. Donnez la foi, donnez la forme à votre foi. Give form to your faith, Et le Saint-Esprit agira. and the Holy Spirit will act. Quelqu'un peut dire Amen. Someone will say amen. Amen. Alléluia. Amen. Dieu dit God said, Alléluia. amen. Ça marche? Are we Marche together? bien, Ça bien, marche très bien. Are we together? Acclamez la présence de Dieu. When I clap for Jesus, clap for the presence of God in our midst. Hallelujah. Amen. Donne forme à ta foi. Give form to your faith, L'Esprit agira en toi. and the Spirit will operate in your life. Regarde ta marche avec Dieu. And keep your walk with the Lord. Regarde la manière dont tu pries. Look at the way you pray, Regarde la manière que tu fréquentes le temple de Dieu. the way you enter the temple of God. Et si tu es dans la présence de Dieu, regarde la façon dont tu es en train d'écouter la parole. And when you are in God's presence, look at the way you hear the word of God. Donne la forme à ta foi. Give a form to your faith, L'Esprit de Dieu t'occupera. and the Spirit of God will occupy your life. Agira en toi. The Spirit of God will operate in your life. La Bible dit, The Bible declares il y avait le ténèbre sur la surface de l'abîme. there were darkness at the top of the emptiness. Les ténèbres occupaient toute la terre. The darkness was occupying the entire earth. Les ténèbres, c'est quoi? What is the darkness? Les ténèbres, c'est le péché. The darkness is the sin. Le ténèbre, c'est le mal. Darkness is evil. Les ténèbres, c'est le diable. Darkness is the devil. Et c'est les ténèbres qui dominaient sur la surface de l'abîme. And darkness was upon the earth. Maintenant, écoutez ce que Dieu a dit. Listen what God said. Quand Dieu a constaté que la terre était informe et vide, et When- les ténèbres enveloppaient la terre, And when God noticed that the earth was empty and formless, and the darkness was upon it, Dieu, dans sa souveraineté, God in his sovereignty, il dit he said, que la lumière soit, may light be. et la lumière fut. And the lights came. Alléluia. Amen. Mon thème de ce soir My theme of tonight s'intitule is Les ténèbres
régneront pas pour toujours. Darkness will not reign forever. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Darkness will not reign forever. Mais les ténèbres étaient sur la surface de la Bible. But darkness was upon the earth. Dieu lui-même n'a pas aimé les ténèbres. God himself did not like darkness. La Bible dit, The Bible declares, le soir vient avec le plaire. night comes with cries. Le soir vient avec le plaire. Or evening comes with cries. Mais le matin vient avec l'allégresse. But morning came with joy. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que cela veut dire? What is the meaning? Peut-être là où tu es, ma soeur et mon Maybe frère, where you are, my brother, my sister, tu es en train de traverser les ténèbres de ta vie. you are going through the darkness of your life. Tout ce que tu fais, rien ne marche. Whatever you are doing, nothing is moving forward. Tout ce que tu touches, rien ne marche. Whatever you touch, nothing is moving. Et ton business ne marche pas. And your business is not moving. Dans ton mariage, il y a trop de problèmes. In your marriage, too much problem. C'est le soir de ta vie. That is the evening of your life. Les ténèbres est sur ta porte. The darkness at your door. Tout est devenu noir. Everything has become dark. Les gens ne t'aiment plus. People doesn't like you anymore. Ton ministère commence à connaître le flou. Even your ministry starts going through darkness. Tout ce que tu touches commence à passer. Whatever you are doing, not moving at all. Tes relations commencent à te quitter. Your relationship, people start to run away from you. Et tout ce que tu fais, rien ne marche. Whatever you are doing, nothing is moving. C'est une période noire et floue de ta vie. That is a season of darkness in your life. Ne fuis pas ton mariage. But don't leave your marriage. N'abandonne pas ton travail. Don't abandon your workplace. Ne fuis pas ton église. Don't run away from your church. N'abandonne pas ton ministère. Don't give up in your Les ministry. ténèbres Because the darkness, ne régneront pas pour toujours. the darkness will not stand forever. Bien même ténèbres frappaient toute la terre. That time, the darkness was upon the entire earth. Dieu Tout-Puissant, God, the Almighty God, il dit said, que la lumière soit. may light be. Et la lumière fut. And light appeared. Cette nuit, That night. je suis venu déclarer la lumière dans ta vie. Tonight I've come to declare light Que la in your life. lumière luise dans ta vie. May light shine in your life. Que la lumière entre dans business au nom de Jésus. May light enter your business in the name of Jesus. Que la lumière entre dans ton mariage au nom de May Jésus. light enter your marriage in Jesus' name. Que la lumière entre dans tes enfants au nom de Jésus. May the light enter your children in the name of Jesus. Alléluia. Amen. Que la lumière soit. May the light be. Et la lumière fut. And light appeared. Il m'a oué ce soir He anointed me tonight à Las Vegas. in Las Vegas, Dans cette église. in this church, Pour que j'annonce for me to announce cette parole puissante. is this powerful word. Si tu la reçois avec joie, If you receive it with que la joy, lumière commence dans ta vie. let the light appear in your Et life. celui qui accepte la lumière, Whoever accepts the light, il accepte Jésus-Christ. he has accepted Jesus Christ. Parce que la Bible dit, Because the Bible says, Jésus est la lumière du monde. Jesus is the light of the world. Et si tu es en Jésus-Christ, If you are in Christ Jesus, tu n'es pas dans les ténèbres. you are not in darkness. Je prophétise sur ta vie. I prophesy upon your life. Que toute ténèbre qui frappait ta vie Whatever darkness was upon your life, soit dissipée that ce it soir disappear au nom de now in Jésus. the name of Jesus. Les ténèbres qui frappaient ton travail. The darkness that was eating your work, Les ténèbres qui frappaient ton mariage. the darkness that was eating your marriage, Les ténèbres qui frappaient ton travail, ton business, tout ce qui était frappé par les ténèbres, je proclame cette nuit que la Whatever- lumière luise. whatever was eaten in your life by the darkness, let light appear in the name of Jesus. Alléluia. Amen. Dieu voit que la lumière était bonne.
God saw that light was good. Dieu sépara la lumière avec les ténèbres. And God did divide Ce or soir, separate il y aura light la and darkness. séparation. And tonight there will be separation. Tout celui qui te combattait, Whoever was fighting your life, ce soir, tonight Dieu va les séparer de ta vie. God will separate him from your life. Quelqu'un peut me donner amen. Someone say amen. Donne-moi un amen Give me chocolaté. a one. Donne-moi un amen chocolaté. Give me a Donne-moi un amen pisanté. give me a amen Alléluia. with hallelujah. Dieu va séparer God will separate tes combattants. those who were fighting your life. Dieu va les séparer de ta vie. God will separate them from your life. Tout celui qui te faisait du mal, Whoever was hating your life, Dieu va disturbing your l'enlever life, de ton chemin. God will remove him from your way. Ma soeur, My sister, mon frère, my brother, ce soir, tonight, c'est une soirée de victorieux. this is a night of victory, victorious people, Une soirée de lumière. a night of light. Dieu dit dans sa parole, God said in his words, je vais séparer la lumière et les ténèbres. I will separate light from darkness. Jésus, Jesus, c'est notre lumière. Jesus is our light. S'il est clair dans ta vie, If he come in your life, tout viendra clair. everything will be clear. Toi qui pleures ce soir, Oh, you who are crying tonight, je suis venu t'annoncer une bonne nouvelle. I've come to announce to you a good Ne news. pleure plus. Don't cry no more. Ne pleure plus, ma soeur. Cry no more, my sister. Personne ne t'aime. No one like you. Tout ce que tu fais, Whatever you are doing, les gens ne t'acclament pas. people are not applauding you. Les gens parlent du mal contre toi. People are saying negative things against Ne you. change pas la ville. Ne change pas la ville. Don't leave this city. Ne quitte pas ce pays. Don't leave this country. La lumière est en train de venir. Light is coming. La Bible dit, The Bible says, lève-toi stand et sois éclairé. and be enlightened. Car Because ta lumière arrive. your light has come. La lumière, The light. c'est la parole. This is the word of La God. parole, The word of God c'est Jésus-Christ. is Jesus Christ. Jésus-Christ, Jesus Christ c'est la vie. is Et life. que cette nuit, That let la to vie tonight. entre en toi. Let life enter your Reçois life in la vie au nom de Jesus' Jésus. name. Receive life in the name of Jesus. Reçois la vie au nom de Receive Jésus. life in Jesus' Recevez name. la vie au nom de Jésus. Receive. Alléluia. Amen. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Amen. Hallelujah. Ce soir, Tonight, c'est une soirée de joie. it is a night of joy. Une soirée des enfants de Pasteur Claude. In a night of the children of Pastor Claude. Et Dieu va faire quelque chose. ce matin. And God will do something in their life Dieu tonight. va séparer God will separate avec des mauvaises personnes. with bad people. Toutes les mauvaises personnes, All bad people. Dieu va les enlever dans ton chemin. God will remove them from your way. Je vous dis la vérité. I'm telling you the truth. Et je le sens dans mon cœur. And I feel it in my heart. L'année 2022, This year, 2022, c'est ton année. it is your C'est year. l'année de percée pour toi. It is a year of breakthrough. L'année de lumière pour toi. A year of light for you. L'année de grandeur pour toi. A light of greatness. Tu seras une grande personne dans cette année. You will be a great person in this year. Parce que Dieu va séparer les ténèbres avec la lumière. Because God will separate light from Et darkness. si tu dis Amen et que cela entre dans ta vie, If you say amen, let it enter your life. tu peux accepter Amen que les choses commencent And maintenant. if you say amen, let things begin now. Alléluia. Hallelujah. Toi qui étais malade See, if you are sick, et que ta maladie sort dans toi au nom de Jésus. oh, let that sickness go away. Toi qui avais la malchance You have a bad et luck. que cette malchance sort dans toi au nom de Let Jésus. bad luck live your life. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dieu est bon. God is good. All the time. À tout moment, Dieu est bon. God is good. Il va séparer
He will separate. Alléluia. Amen. Les jaloux Those jealous people, vont quitter dans ta vie. the jealous people will go away from your life. Quelqu'un qui dit Amen et que les choses commencent dans sa vie. Whoever said amen, let things begin in his life. Et si tu marches, If you walk, tu vas marcher dans la lumière. you will walk into light. Et que ta lumière And your light, va chasser les ténèbres. oh, your light will chase away La every lumière de ta darkness. vie The light of your life va chasser les will ténèbres. chase away this darkness. Écoutez, peuple de Dieu. Hey, listen to me, people of God. Si vous êtes dans une voiture If you are in a car driving et c'est la nuit, and it's night et si vous entrez de votre véhicule, and you enter your car, vous allumez les ampoules. you start all the headlights. Vous verrez que les ténèbres You see that, you notice that the darkness, vont fuir devant vous. oh, the dark will run away from you. Et si vous avancez, And when you go forward, les ténèbres aussi fuient. the dark continue to run. Je te prophétise. I prophesy upon your life. La Bible dit, The Bible says, vous êtes la lumière. you are the light. Vous là, You êtes la you lumière. are the light. Maintenant, To now éclairez au nom de Jésus. be enlightened in the name of Jesus. Dans ton travail, In your work, commence à éclairer. start to enlighten people. Dans ta famille, In your family, commence à éclairer. be the lights. Dans ton église, In your church, commence à éclairer. be the lights. Partout, Wherever you go, commence à éclairer. be the lights. Quelqu'un peut me donner un amen. And someone can give me amen. Donne-moi un amen. Give me amen. Donne-moi un amen. Give me a big good amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez, Listen. écoutez. Listen. L'ampoule. The light that you see there. S'il vous plaît, tout le monde regardez l'ampoule. Everyone, look at this light. Regardez l'ampoule. Look at this light. L'ampoule ne peut pas faire de publicité pour éclairer. That light doesn't need advertising, so for it to enlighten people. Vous voyez tel que l'ampoule éclaire là. You see how the light is enlightening. Qu'est-ce que vous pouvez faire pour que ça puisse éclairer encore What davantage? can you do so that this light may be more, shine more? L'ampoule reste l'ampoule. The light, the bulb, remain the bulb. Et son rôle, c'est And- d'éclairer. Its role is to enlighten. En Amérique, ça va éclairer. In America, it will enlighten. Si vous prenez l'ampoule, vous allez en Asie, ça va éclairer. If you take that light to Asia, it will enlighten. Si vous l'amenez en Afrique, ça va éclairer. If you take it to Africa, it will enlighten. Pourquoi? Why? Son rôle. Because its role, Kazi yake ni kazi ya kuangaza. its work is to light. Natangaza kanisani. And it will enlighten the church. Kwanza sasa, From now, angaza kwa jina la Yesu. be the light in the name of Angaza Jesus. maisha yako. Enlight your light Angaza in, kazi yako. in your work. Enlight your Angaza light. ndoa yako. Enlight your marriage. Angazia watoto wako. Enlight your children. Angazia maisha yako. Enlight your life. Wewe kama ni mwangaza, angaza. Hallelujah. If you are the light, Hallelujah. enlight. Nasema tena, I say that again. wewe kama ni nuru, angaza. If you are that light, Angazia jamaa yako. enlight your family. Angazia watoto wako. Enlight your children. Angazia business yako. Enlight your business. Angazia kanisa lako. Enlight your church. Nasema I said, giza haitatawala tena. the darkness will not reign anymore. Uliingia Amerika You enter this country, America, kwa machozi. with your tears. Uliingia Amerika, You enter this country. watu walikucheka, People mock you. watu walikusomea, watu walikusomea, People mocked you. watu wakubeba na heshima. People did not respect you. Ukaanza kusali You start to pray. na Mungu amekuangazia, And light, God has enlightened your sababu life. yeye ni mwangaza wa ulimwengu. Because He is the light of the world. Akakuangazia wewe. He enlightened your life. Sasa amesema He said this. wewe na wewe ni mwangaza. Where even you Sasa are wewe a na wewe light. angazia. You have to enlighten also. Angazia familia yako iko Enlighten Afrika. your family.
Wanani wako tayari kuangaza? Who is ready to enlighten? Wanani wako tayari kuangaza? Who is ready to Tuangaze kwa enlighten? jina la Yesu. Au nom de Jésus. Wow! Uangazie familia yako. Au nom de Jésus. Wow! Angazia walozi wale wanakuloka. Enlighten Uangazie. the Au nom de Jésus. Wow! Wadui wako uangazie kwa jina la All your Yesu. enemies. Wow! Sasa angazia kanisa yako kwa jina la Yesu. Wow! Hallelujah. Amen. Pika makofi. Clap for Jesus. Pika makofi. Clap for Jesus. Shangilia jina la Bwana. Celebrate the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Mungu akaona kama nuru ni mzuri. God saw that light was good. Hakakabua. It separated. Moyo wangu natamani nikwambie mambo wazi. In my heart, I feel that I have to tell you truth. Usirudi nyuma tena. Don't go back again. Ushitike giza kukufunika tena. Don't accept darkness to be upon your life. Ukione wenzako wanakataa kwa kanisani, wewe endelea. If you see your friend stop coming to church, you have to continue coming to church. Kama unaona watu wanakataa kumwimbia Mungu, wewe endelea. If you see people that give up to sing for the Lord, you have to persevere. Siku ya nuru inakuja. The day of light has come. Na ile siku sio kesho. That day is not tomorrow. Na ile siku ni leo. That day is today. Na ni sasa hivi. And it's now. Utaanza kuangazia. You will shine. Nasikia Roho wa Bwana ananiambia. The Spirit of God is telling me. Utangazia maisha. You will enlighten the life. Mambo yako itabadilika. And the things of your life will change. Chote utagusa kitaendelea. Everything you touch will move forward. Chote utapanga kitaendelea. Whatever you plan will move forward. Sababu wewe ni nuru. Because you are the light. Ambia ule kujirani wako. Tell your neighbor. Mwambie ndugu yangu mimi ni nuru. Say to your friend, your neighbor says, I'm the light. Hallelujah. Mwambie mimi ni nuru. Tell him that I'm the light. Usinikombanishe. Don't fight against me. Mimi ni nuru. I'm the light. Usinikombanishe. Don't fight me. Mimi ni nuru. I'm the light. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwambie ule pembeni yako. Tell your neighbor. Mwambie Bwana. Say, my friend, my brother. Nikwambie hadithi yangu. Let me tell you my story. Ninatoka mjamaa ya giza sana. I'm coming from a dark family. Kula ilikuwa shida. To eat was a problem. Kuvala ilikuwa shida. To wear clothes, to clothe is a problem. Usafiri ilikuwa shida. To travel was a problem. Kutumika kazi ilikuwa shida. To work was a problem. Bwana Yesu, the Lord Jesus akaniangazia has enlightened my life. Katikati ya wengi akaniangazia mimi. In the midst of many people, it enlightened only me. Nikaishi nuru yake. And I'm experiencing His light in my life. Sasa ni muda wangu wa mimi kuangazia. That is my time for me to enlighten other people. Angaza kwa jina la Yesu. Enlighten other people in the name of Jesus. Angaza tena kwa jina la Yesu. Enlighten other people in the name of Jesus. Kuangazia kwa jina la Yesu. Continue to enlighten other people in Jesus' name. Pika makofi, shangilia jina la Bwana. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Amen. Amen. Les ténèbres Darkness. ne régneront pas pour toujours. Darkness will not reign forever. Nataka nikwambie kile wewe uko. I want to tell you something. Usikachilie maisha yako. Don't live your life. Usichike mtu kuya kuharibisha maisha yako. Don't accept anybody to come and destroy your life. Usitike mtu aje aribushe maisha yako. Don't give away to someone to come and destroy your life. Wewe hauna kama watu wote. You are different from other people. Wewe ni nuru. You are the light. Wewe ni nuru. You are the light. Wewe ni nuru. You are the light. Nataka nikwambie kitu. I want to tell you something. Tulia unisikilize. Be quiet. Be quiet and listen to me. If God gives us a place, tutaonana tena. We will see each other again. I want to tell you something. Listen to me. Listen to me. Nuru, the light, haina urafiki na giza.
There is no relationship between darkness and light. Ni kimoja kitatawala. There is only one thing that will reign. Vyote viwili haviwezi kukaa The pamoja. both of them cannot stay together. Haiwezekani. They cannot cohabit. It's impossible. Yaani kama ni nuru inatawala, giza inachoweka. If the light reign, the darkness will disappear. Kama ni giza inatawala, nuru inachoweka. If darkness reign, light disappear. Mimi mwenjenu nilikuwa kumionesha nuru. Me, as your friend, have come to bring you the light. Mimi ndugu zenu nilikuwa nitangaze nuru. I, as your brother, as your friend, have come to bring light to you. Ndugu zangu mnaishi Amerika. My brother, my sister, you are living in America. Watu wote wanasikia habari yenu Afrika. Everyone is hearing about your news in Africa. Wanaamini mnaisha kuwa nuru. They said you already light. Ndio kwa maana mnapikiwa simu every time. That's why all the time people are calling you, need help. Saidia sababu wao wanaona kama nini ni nuru. They need help because they saw in you light. Sasa ninakuwa kukuhakikishia usiwe na boka, wewe ni nuru. I want to confirm to you, don't be afraid, you are the light. Kama familia yako ina matatizo, angazia. If your family is in trouble, just enlighten them. Kama wanahangaika, wanapikiwa na jua kali, wewe ni mvuli wa kuwafunika. If they are under a strong sun, you are the shelter that can cover them. Kama wana kiu cha maji, wewe ni maji ya baridi. If they are thirsty of water, you are the solution to their thirsty. Nisikilize. Listen to me. Listen to me. Tukizime taa yote mahali hapa. If we switch off all the lights in this place, giza itatufunika ya ajabu. Darkness will come upon us in a terrible way. Sasa haona muujiza. Look at the miracle. Haitakuomba miezi. It won't require month. Sasa kila mtu asimame kwa taa, afu upate hii mafundisho na ubakie hivi kufanya kwa maisha yako. I want everyone to stand in the light. Tutashima kwa maana moja. Hapa tuache mbele. Kila mtu asimame kwa hapo. Everyone, I'm asking everyone to stand. Non. Que chacun c'est là où il y a ça. Il y a la lumière, hein? Okay. Qu'on éteigne d'abord. Now everyone stand where there is light, like this way. And before we switch off the light, go somewhere there is light. Quelques personnes seulement. Few people, if there is no space. Hein? C'est un enseignement. It's a teaching. Écoutez, je parle de vous. I'm talking about you. Regardez. Look at me. On peut éteindre ensemble? Can we switch off? Par 3. 1, 2, 3. The other one. Oh là là, pasteur. Non. Oh, très bien. Chut, regardez. Les ténèbres. Look at the darkness. Ne régneront pas pour toujours. This darkness will not reign forever. Tu marchais dans les ténèbres. You walk through the darkness. Christ t'a éclairé. Christ Jesus has enlightened your life. Maintenant il dit. Now he said. Toi tu es la lumière. He said, now you are the light. Par 3 on allume. 1. Through you the light will appear. 1, 2, 3. Oh. Amen. Hallelujah. Écoutez. Look at now. Listen to me. Ça n'a pas demandé une année. That did not require an entire year. Ça n'a pas demandé un mois. Did not require just 1 month. C'est une seconde. Just 1 second. Pa. Les ténèbres fuient. And darkness disappeared. Et la lumière And light domine. reign. Vous êtes les dominants. You are people that will dominate, will rule. Pale poto utaokutanika. Everywhere you go, you have to rule. Amen. Amen. We tawala popoto utajikuta tawala. Hata una kilato tawala. Wherever you go, even if you don't have shoes, you have to reign. Sababu wewe ni mutawala. Because you are a king supposed to reign.
Amen. Amen. La lumière, Light. c'est le patron du ténèbre. Light is the superior to the darkness. Ah. Amen. La lumière, Light c'est le patron du ténèbre. is the boss to the darkness. Si la lumière se présente Whenever lights appear, et les ténèbres fuient. darkness must disappear. Dites Amen. Said amen. Je termine mon message. I'm closing my Ninamaliza message. mahubiri yangu. I want to finish my message. Giza haitatawala tena maisha yako. Darkness will not reign anymore in your life. Unasema amen, baraka ifinike maisha yako. Whoever said amen, let the blessing be upon your life. Ukasema amen, mambo yaanze mapya ndani mwako. You say amen and things be Simama started juu out fresh in your life. Let us stand on our Simama feet. juu tuombe. You want to pray. Stand on your feet. Simama juu tuombe. Stand on your feet. You want to pray. Simama juu tuombe. Stand on your feet. Ule alikuwa na mtoto wake. Whoever came with his child, Ule alikuwa na familia yake. who came with his family, Uambie ni muda wa kuomba. tell them that this is time for us to pray. Nampenda Pastor Claude sana sababu mwanzo nilifika huku kwake ninamwona ni mtu wa maombi na nampenda Mungu. I like Pastor Claude because since I came here, I saw that he's like prayer and he loved God. Na madi nilifika hapa nilisikia ule uwepo wa Mungu ndani. And when I step in this place, I feel the presence of God. Ninatangaza Mungu yuko hapa. I proclaim that God is here. Sasa ninataka tuombe. I want us to pray. Tutaomba kwa imani. We want to pray by faith. Najua mnaomba kwa namna ya kizungu, mnaomba. You know, you pray like bosses, you know, Hamna shida. Occidental way. No, there's no problem. Hamna shida. You don't have any problem. Sisi kama tunaanza kuomba atuheshimu hata suti. When we pray in Africa, we don't even respect our clothes. Yaani tunaomba machozi na makamashi na jasho binadamu. And we pray, just the sweat is coming, the everything, even the tears are coming down. Alafu kimaniza mambo yote yanakuwa sawa sawa. And when you finish that kind of prayer, everything is settled. Ninatamani nikulete kwa hatua hiyo. I want to take you to that level. Upate kuomba kwa imani. I want you to pray by faith. Mwambie Mungu ninajua unaweza. Say, God, I know that you can. Sina mtu wa kutegemea isipokuwa ni I don't have anyone else to rely on Moyo wangu umekupenda beside you. Mungu. My heart loves you, God. Fanya kitu adui washangaa. Do something that the enemies may be amazed. Fanya kitu mukini ishangaa. Do something that the nation can be amazed. Utaingia kwa maombi na kusema Bwana, You enter prayer, say, angazia maisha yangu. Lord, enlighten my life. Angazia maisha yangu. Enlighten my life. Angazia makazi yangu. Enlighten my Angazia work. ndoa yangu. Enlighten my marriage. Angazia mwili wangu. Enlighten my body. Angazia akili yangu. Enlighten my intelligence. Naomba nuru yangaze. I'm asking the light to come in my life. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Tuombe. Let's pray in the name of Kwa Jesus. jina Let la us Yesu pray. aliye juu mbinguni. Horoshende. Baba mwenye nguvu. Seigneur, dans le nom Mungu mwenye puissant de mamlaka. Jésus. Mungu wa ajabu, Mungu wa uwezo, Ta Mungu wa lumière dans mamlaka ma vie, zote. Seigneur. Tunahitaji neema Ta yako lumière Bwana, dans cette tunahitaji église, uwezo wako Jésus. Mungu. Nguvu Ta yako. lumière dans ma famille, Seigneur. Ta Tunahitaji lumière, mwangaza Seigneur. wako e Mungu. Que les ténèbres disparaissent au nom de Jésus. Tunahitaji Que les mwangaza ténèbres wako Bwana. disparaissent au nom de Tunahitaji Jésus. mwangaza wako Que ndani ya les maisha yetu. ténèbres disparaissent au nom de Jésus. Prie. Omba Prie, tena. prie, Oh, prie, Jésus prie, le prie. roi, Prie, utume prie, Bwana, prie, acha prie, mtakatifu uweze Pray in the kutuangazia name of Jesus. mchana na usiku, Oh, light in my utuangazie life. mchana na usiku, Light in my family. utuangazie mchana na Light in usiku, my health. angazia maisha yetu, Light in my mchana na ministry. usiku, Light in this angazia church. familia zetu, In the name of Jesus. angazia In the kazi name of zetu, mchana na Jesus. usiku, angazia maisha Let yetu, God enlighten your life. Enlighten your Haleluya, uko mwema Katika Baba. jina la Uko Yesu. mwema Shime Baba. tena. Katika jina la Uko Yesu. mwema Agis dans Baba. la salle. Oui, Jina la Seigneur. Yesu. Touche ton peuple. Kwa jina la Hallelujah. Yesu.
Baba, Acha leo nuru utuguse yako mu Bwana. maisha yetu, Acha leo utuguse nuru Baba. yako ndani ya Tunasema kanisa yako asante Bwana, kutuangazia nuru kwa magharibi ya yako maisha ya leo. watoto yako Kutuangazia kwa Bwana, magharibi ya leo. katika jina jina la la Yesu Yesu. Kristo. Katika Nuru jina la yako Yesu. ingie fashi karibu ya Katika jina la giza, Yesu. na giza ikimbie, Yesu. Acha giza giza ikimbie. ikimbie leo. na Acha giza giza ikimbie ikimbie katika maisha jina la yetu. Yesu, ndani ya maisha Oh yetu, Yesu. ndani ya mafamilia Oh, yetu, Yesu. ndani ya sante Oh yetu. Yesu. Haleluya. Acha yote Bwana kuwe shwari katika maisha Merci. yetu. Soufflez avec moi, tenez-vous debout même une minute. Suffer with me, stand on your feet for 1 minute. Prends ta main droite, Take your right hand, impose à l'endroit malade. touch the part of your body where you have pain or you are sick, Là où il y a la douleur, where there is pain, là où ça ne va pas. where you are not good. Tu as pris des médicaments il y a longtemps. You took tablets long time. Tu as bu beaucoup de médicaments You have taken a lot of medicine. et tu n'as pas été soulagé. No, there is no change at all. J'ai besoin de ta croyance et de ta foi. I need your faith. La foi véritable sauve. The true faith save. Il y a la foi collective et la foi personnelle. There is collective faith and individual faith. La foi collective ne sauve pas. The collective faith doesn't save Parce que tu fais tout comme tout le monde. because you are doing everything like everyone. Et tu dis, mais non, parce que tout le monde était en train de faire, moi, qu'est-ce que ça ne va pas? Eh, Non. you can- Tu n'es you- pas you- madame tout le monde, tu n'es pas monsieur tout le But monde. yourself, Tu you es said unique. everyone is doing. Let me do it too. But I'm telling you, you are not everybody. You are not everyone. You are yourself. Applique maintenant ta foi. I want you to put your faith in action. Moi seulement que cet homme de Dieu qui vient de l'Afrique, Believe that this man of God from Africa aujourd'hui, il est dans nos murs. tonight is in our midst. Il est dans l'assemblée des saints. He is in the midst of saints. Maintenant, accepte cette offre. Agree with me and accept this offer. La guérison. Healing. Impose ta main à toi malade et ferme les yeux. And close your eyes. Touch the place of your body which is sick. Impose la main là où il y a la maladie et ferme tes yeux. Put the hand where you are not feeling well and close your eyes. Jesus. okokani na moto te eyawe Ah, bah, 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 bah. obongana na bonzambe Père, eyawe Father, que ta volonté soit faite let your will be done dans cette salle. in this place. Touche ton peuple, Touch your people. ma sœur. Touch the assembly. Touche mes sœurs. Touch my sisters. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Fais quelque chose, Seigneur. Do something, Lord. Jesus. Sois touché, ma soeur. Sois touché au nom de Jésus. Sans cela, Touch in the name of Jesus. sans cela dans ton corps. Sans cela dans ton Receive corps. in your Fini. body. Fini la maladie. Sois touché. Sois touché à la toi malade au nom de Jésus. Reçois. Paix. Sois touché, ma fille. Au nom de Jésus. Sois touché, ma fille. Touch Au my nom de daughter. Jésus. In the name of Jesus. Chike la baba bash.
Sois touché. Be touched. Sois touché. Be touched. Au nom de Jésus, In reçois the la name of guérison. Jesus, receive Reçois la guérison. healing. Reçois la guérison au nom de Receive Jésus. healing in the name of Jesus. Reçois la guérison au nom de Jésus. Receive your healing in the name of Jesus. Ozamo Santue, Ozamo Santue, Ozamo Santue, Okokani na Now check your body. Asante Yesu. Check your body. Essaie un peu de t'aider. Check your body, s'il vous plaît. Chunguza mwili yako. Celui qui s'est senti guéri, Asante Yesu. Ule wote anashikia mabadiliko, matunzo. sans blague et sans commentaire, vous pouvez vous asseoir. Mais celui qui n'a pas senti les changements, qu'il avance devant. Ule anashikia mabadiliko, 10 minutes. alipata uponyaji, anaweza kuikala, lakini ule anaona sema kuna mabadiliko, atisogee mbele huko. J'ai encore 10 minutes. I have 10 minutes. Celui qui n'a pas écouté en lui, qui n'a pas senti en elle, ou bien en lui, Whoever did la not, guérison, il peut avancer. whoever did not feel the healing in him can come, can draw near here, can come on front. Mais kama umesikia kama Mungu amekugusa, asante, unaweza kukaa. If you feel that God has touched you, just Nilikuwa you can nasema sit. swali, I was nasema, saying this. hapana kumsemelea Mungu. Kama usikie vizuri, simama tu, ni kwa dakika kidogo taona. Don't defend God. If you are not feeling well, just come in front. Simama hapa mbele. Come and stand here. Come and Simama stand tu kwa here. imani. Come by faith. It's by faith. It's by faith. Nataka imani. I want faith. Nabariki sana watu wa Mungu. God bless the children of God. Njoo hivi Mungu anapenda. That's how God like. Usimsemelee Mungu. Funga macho yako. Close your eyes. Mtakatifu Mungu. Saint God. Na hautawatunza, nani atawatunza nafasi yako? If you don't heal them, who will heal them at your place? Achilia michezo ya dunia, mambo ya dunia, wanakuamini na wanakuya mbele yako. They've left everything in the world and they came in your presence. Wasamehe makosa na dhambi yao. Just forgive their sin. Huruma na mapendo yako iwashukie. Let your mercy and your love come Sasa upon them. hivi Now na muda, and now, pokea matunzo kwa mwili wako. receive the healing in your body. Viungo vya mwili vilikuwa vinauma vipate salama. Every part of your body that was sick, let it Magonjwa receive yalikuwa ndani ya peace. damu yako yatoke. Every sickness that is in Magonjwa your yalikuwa katika blood, mwili wako leave now. yatoke. Let every Magonjwa sickness to yalikuwa leave. katika mifupa yako yatoke. Every sickness in your bones Yote to yalikuwa kwa go. ngozi yako yatoke. Every to leave your Kwa body. jina la In the Yesu. name of Kwa Jesus. jina la In the Yesu. name of Jesus. Pokea. Receive. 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 Kwa jina la Receive Yesu. on all Kwa the shit. jina la Yesu. In the name of Kwa Jesus. jina la Yesu. In the name of Kwa Jesus. jina la In Yesu. the name of Kwa Jesus. jina la In Yesu. the name of Jesus. Funguka. Kwa ushuda kijana huu At the testimony of this brother, ametesa na magonjwa. he said he has suffered with sickness. Mnipe chupa moja ya maji. Give me a bottle of water. Amesema mahangaika sana. He said he has suffered a lot. Na kweli asiende kwa wafumu wala kwa wanganga, anakimbilia kanisani. He didn't go to the witch doctors or the doctors of this world. He came to church. Siabudu maji wala kuitegemea, naabudu Mungu mzima. I'm not worshiping water while relying on it, but I'm worshiping you, Jesus Christ, through God. Na nguvu yako ulipatia maji uwezo. And by your power and your strength, you gave water strength and power. Ulipatia nguvu ya kumaliza kiu. You gave power to the water to quench our thirst. Ulipatia maji nguvu ya kuondoa uchafu kwa mwili wa mtu. You gave water power to remove dirty in our body. Ulipatia maji nguvu ya kuzima moto. You gave
power to the water to quench the fire. Kwa jina lako. In the name of Jesus. Hii maji sikuwe tena maji, geuke kwa dawa ya matunzo ya kijana huu. You can change the water into medicine that will heal this Damu body. ya wewe Yesu ikuwe maji hiyo. And your blood, Jesus, may be Akikunywa hii in this. maji Bwana atunziwe milele. Let him, when he Magonjwa drank ya this kifo water, yame ndani let mwake. him be healed in the name of Na Jesus. pepo ya mauti yatoke kwake. And the spirit of darkness, the Ajisikie na death, nguvu kuliko ya which zamani. live his life, he can receive strength as before. Mungu Drink jitukuze. Mungu jitukuze. Baba ujitukuze. Seigneur, glorifie Mungu toi. jitukuze. The Lord, glorify yourself. Ujitukuze Bwana. Glorify Kwa yourself. jina la In the Yesu. name of Jesus. Glorify toi, Lord. Merci. Glorify toi. Thank you, Jesus. Utaendelea kuitumia hii maji mpaka umalize. Con- Malize yote leo. Continue to drink this water and you can finish it today. You can Na kila siku kiwe kanisani, kama kanisa inamalizika umuone pastor akuweke mkono. every time when you come to church, Kwa you see heshima, the Mungu pastor. anibariki na mrudi nyuma. You see the pastor to pray for you, okay? Go and stand on your feet. Go and sit on your place. Amen. Amen. Nataka niwabariki wafanyabiashara. I want to pray for those who are in the business. Wale wote wanafanyaka kazi lakini hawaende mbele. Whoever is working but is not prospering, it is not moving forward. Unaifanya hapa kazi, ingine unaifanya Afrika, sijui unafanya wapi, lakini unaona matatizo yanaendelea kukua. You do your business here in America, maybe you do it in Africa, but you see that there is not progress. Nataka nikombe. I want to pray for you. Ukigusane na mtu ana parfum, na kuna parfum kwa mkono. When you draw near someone who has perfume in his hand, Akikusalimie, when he greets you, kisha mnaachana naye. when you separate from him, Ukapitisha mkono wako hivyo, when you put your hand at your face, utasikia ile harufu ya parfum ya yule mtu. you will sense, or you will feel the odor of this perfume of that person. Kuna